boug i boir larak té abit dési lo planèt, té vien apré. Lo vizit la tonm bien kourt, mé sa lavé rann nout Ti Prins in bonpé mavouz. Li lavé trouv lo Soulason tousèl, asiz dovan in ta boutèy vid é in ta kon boutèy plin. Kosa ou fé tèrla ? lo Ti Prins la di. Mi boir. Lo bivèr la di sa si in lèr krok-mor. Poukosa ou boir ? Pou oublié. Lo Ti Prins té komans anplingn lo sor lo boug. Li la di : Pou oubli kosa ? Lo boug la bès la tèt, éséy di la vérité. Pou oubli mon ont. Ont kosa ? Lo Ti Prins té vé donn in koudmin lo boug. Ont akoz mi boir. É lo boug la fèrm son také, la pi kozé in grin. Lo Ti Prins la pran son somin pou alé. Toulon lo voyaz, li la di dan son kèr : Bann gramoun lé vréman bizar, bizar.